Nir malä kɛ nhiam, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac, banɛ jɛ liŋ. Kä ruacdan ban liŋ, ɛ ruac mi cɔɔd ɛ la̱a̱t. Banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Ɛn lɛr ban liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ny ɛnɛnɛ. Kuäär Bok, duŋ Duk County, ëë ca bär ɛ ŋuɛ̈ni Murle, ca lat ni ɣöö ci yiëëdɛ cɛ lɔ̱ŋ rɛy wec kä Jonglei State, ɛ jɛn dan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, nhɔk jɛ lo̱ŋ ni ɣöö ji̱n dee subscribe, kä ɣöö dee lɛr tin kɔn tin nööŋ kɛ, dee kɛn cu mal a cup guäthni tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thänydɛ, ca lat ɛn ɣöö ci kuäär Bok ëë ca wä pɛ̈th kɛnɛ ŋuɛ̈ni rɛy ruɔ̱ɔ̱p ɛ Murleni, ca lat ɛn ɣöö ci yiëëdɛ cɛ lɔ̱ŋ, kɛ kɔr kä mi ca jɛ naŋ duel wal kɛ ɣöö dee buɔ̱tdɛ wä ŋɔ̱th thi̱n. Ca lat ɣöö ɛn buɔ̱tdɛ nɔmɔ, cɛ lia̱a̱ cɛ jɛ nööŋ. Kä kɛ Murleni kɛn tëë kɔn, tëë ma̱a̱kä kɛ rɛy ruɔ̱ɔ̱p gua̱a̱th mi cikɛ wä ŋɛɛr thi̱n kɛ duut. Duɔ̱t in kɔn tin, kua duël kuak la la̱t kɛ kɛ, cu kɛn kɛ cu nyuurikä, kä cuakɛ cu dua̱c mac, cuakɛ jɛ cu bär. Ɛn buɔ̱tdɛ mɔ ca lat ɣöö ɛ buɔ̱n mi di̱i̱t ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë tuɔɔkɛ kɛ jɛ. Kä riɛk ɛmɔ tuɔɔkɛ kɛ cäŋ 24 kä pay wäl rɛw ruɔ̱n 2023, ŋot, kɛn ruɔ̱n ji̱ di̱t ruɔ̱n 2024, kɛn ni pɛn thi̱n. Ca lat ɛ commissioner duŋ Duk County ni Peter Latjɔr. Peter Latjɔr ji̱ ramdan ɛn, la kuäär kiɛ commissioner. Cɛ lat ɛ kuäär Bok, ni Machir Lul Bayak, yiëëdɛ cɛ lɔ̱ŋ, kɛ buɔ̱tdɛ ca ka̱m jɛ ɛ ŋuɛ̈ni Murle. Jiɛth luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cɛ jɛ la̱r. Ca lat ɛn ɣöö ci kumɛ jɛ rialikä bä ɛn ɣöö dee jɛ naŋ kä Jubɛ ɛ ŋot kɛn riɛk mɔ kɛn ɛ tuɔɔk. Ca lat ɣöö dee jɛ naŋ kɛ cäŋ däär. Kɛn rɛy nhial kɛn ɛ ni nyuur. Kiɛ gua̱thdan ɛn kool ŋot tëëdɛ duɔ̱p. Cua lat ɣöö ci yiëëdɛ cɛ cu lɔ̱ŋ. Ci riɛk mɔ cɛ rɔ cu la̱a̱t kiɛ ci riɛk mɔ cɛ cu tuɔɔk. Ca ruac ɛ dɔ̱diɛn ca nyuɔk lat ɛn ɣöö cɛ kuäär kiɛ kua̱r Murleni rɛy wec kä Pibor. Ci kɛ ruac ɛn lat ɛn ɣöö cikɛ ruac kɛ naath ɛn kɔn la ŋuɛ̈nikiɛn. Kɛ tin jiäk tin lät kɛn kɛ näk kɛn ɛ naath kiɛ, naŋ ɛ la kɛn gaat naŋ kɛ jɛ kiɛ pec ɛ la kɛn naath ɛ pec kɛ jɛ naŋ kɛn ɛ mɛn ɣɔ̱k. Ca lat ɣöö cikɛ ruac kɛ ŋuɛ̈nikiɛn kä ɣöö dee kɛn ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn ciaŋ mi ciaŋ ɛmɔ. Duŋni ɣöö ca lat ɣöö ci ŋuɛ̈nikiɛn ci kɛn ɛ nhɔk ɛn ɣöö dee kɛn, ciaŋ jiäk tekɛ kɛ dee kɛn ɛ päl. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɛn ɣöö ɛn täämɛ ŋotdɛ ɛ rual, kɛn ŋuɛ̈ni Murle ɛ wa ka rɛy ruɔ̱pni, ɛ rɛy wec kä Jɔŋley. Alo ɛn mi cikɛ raan jek dee kɛn ɛ näk, ce̱tkɛ ta̱a̱diɛn lɛ kɛn a lɛn ɛ wän. Ca ruac mɔ kulɛ thop ɛn ɣöö dee naath ro̱diɛn gaŋ, ko ci rik ti̱ti̱ ci kɛn dee wä kɛ mi wä kɛ wee wä nhiam, ko ɛn kumɛ South Sudan cɛ ŋot kɛ mi bitdɛ, ci Murleni, cɛ kɛ kɛp, kiɛ cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö mi lät yɛn ɛmɔ ɛ mi jiääk. Ca lat ɣöö dee Unified Force bä dee jɛ naŋ rɛy wec in wi̱ni, kä dee mɛckiɛn diaal dee kɛ kɛp kä ŋot ɛ bä guikɛ jɛ ɛn ɣöö ci in bi rɔɔdɛ lot, ɛ jɛn riɛkdan ɛn ci tuɔɔk ɛn ɛmɛ mi dee kɔn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Jiɛth luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee riɛk ɛmɛ dee a tuɔɔk kiɛ dee kɛ ŋot kɛ mi wä kɛ wee wä nhiam, go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee naath dee kɛ lɛt kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Mi ɛ ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn, kä go̱rɛ ben ɣöö ji̱n bi subscribe kä jɛn channel ɛmɛ, bia tekɛ mal, bye bye.